Ia vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na yakavi ni veiqaravi nikua qo na Dredre Ga Mo Cegu, rogoca. Ia. E dau kena ivakarau tu. Na ivakarau, se cava na cava? Kena ivakarau tu me da dau veibulagoci tu ena yakavi nikua, ena veiyakavi kece sara Moniti ki na Vakaraubuka. Mai na 6 na kalaki, o siu sara na kalaki. 6 na kaloko ena yakavi ki na 7 na kaloko ena bogi, na Dredre Ga Mo Cegu. Au sa rogoca na vakavulacaki iko taciqu, na dau vosa vakacava na retio? Dau vosa vakamalua. Sega, e. E vaka o kana. Vaka au sa ni vakasamataka tiko na bibi ni noqu iloloma vei kemuni. Sega, e dua na dede tu ni lako mai nodratou tiko na ni gone qo. Tovolea. Cala iko. Io. Tovolea me liu tiko nomu vakasama, qai muri na gusu. Sa raici iko tiko nomu vakasama, tiko sa muri sara. Na gusumu sa totoka. E tiko tu o koya na tadra. Sega, e tiko na tadra na bogi. Vata kei na kena ikarua, e Tinayavu, kevaka o vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. E, noqu daku. Io. Kakua ni o dau biuti Tamaiyavu vakalevu. Mo dau tiko vata ga kei koya na veisiga. Raica ga na nomu, na nomu yali ga ena vica na siga qo, raica. Sa calacala sara. Na iwali ga ni leqa qo mo tiko na veigauna kece. Sa sega ni kaloko, sa kalaka. Kalaka, kalaka. O tiko qo sa na kalaka. Io, dua na vei ira na watida, kila me ra dau kakua ni dau biuti keda vakasauri tu vaya. Io. E vica na siga nona yali tu kina? O, siga ni rawarawa, Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti. O ratou biubiu, o ratou tukuna vei au Lotulevu. Au kidacala na bogi ni yaco mai vei au na veisiko, veivakidacalataki, surprise. Ni ratou sa tukituki tu mai katuba, kila na cava tua, e veisau vakadua vei au na bogi. Niu sa vakila ni duatani ni ratou na marama. Au qai tiko na noa, yakavi na noa, sa au raica dua na message mai vei nodrau sister. Wasea ni na kequ itaba. Sa tukuna mai o koya me tukuna o iko meu qiri tiko yani. Au qiri tale yani na bogi, sa ra tara sa toka mai na talevoni o Tinayavu. Ia, sa tu i Suva. Sa tukuna o koya, sega, keitou tiko vei keitou na talevoni. Oi! E vei o nomudou ta? A, se macala e vei na vanua lako tu kina vakavereverea o tamata qori. Mo kua ni dau vaya tu, baleta au na leqa kina i vale. Lakolako kevaka na mani yaco e dua na gauna tarogi mai cake, e tasere vakacava nomudrau vuvale. Io. Ni sa na qai dusi tu kina. Raica? Kila na, au dau tukuna vakalevu, keda na tagane. Io. So na ka dau levu tale na noda vakaveniti, e? Qori, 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 qori. Da vakaduka isulu ga mai. Io. Da mai kolotaka tu vei ira na watida me ra savata, da vosa cataki ira, da rukaki ira ena so na vosa lelevu. Ia ni gauna ga ra dau yali kina o ira na marama tina. Io. E yasada. O keda na noda vakacokocoko tu ya, da ka malumalumu sara ga ira. Ka dina, tua, qori dua na itukutuku dina. Au a sa tovolea oti dua na gauna, e viavia dua ga na siga nona qai o neitou na, qai lautoka dua na soqo. Au sa qai cakava na mataka lailai ya, meu yadra na mataka lailai, meu saga meu vakayadrati iratou na gone, yani nodratou isulu, caka na kedratou ivaqa i koronivuli, meu qai raica me ratou sa lako i vuli, oti ya meu sa qai saga meu savata so na isulu duka, savata tale na yani kana, taviraka na vale. Malumalumu sara. Ia, au sa qai vaqo, ia. Da dau rukaki ira tiko ga na watida ena so na ni ra vuce sara, sega ni dau cakava vinaka na itavi, dua na itavi levu ra cakava tu era na marama tina ena loma ni noda veivuvale. O, me da qai dau vakasamataka tale, me da sa gole mai o keda mai cakacaka, ra tu yani o ira vata kei ira na gone. Dua wale ga na ka dau vaka me vakatobu mosi ni ga vovo tu qo. O ira na luveda, ni ra via kila na ka kece ga, na taro. Qori. O soro ga. Io. Kemudou, o ratou lako mai siga cava? O titi ni lako mai na vica kaloko. Kila mataka ni taro mai, a? Qori, qori. Sa va tu mada ya. Ko na gauna me sa rau vakayakavi kina na rua qo, me rau sa vakayakavi, me rau davo moce. Rau qai digitaka tale me rau gunu yaqona. Ni sa wawale tu mada o na. Io. Qo dua na domo ivakavakayadra ni lesu mai na gunu yaqona. Na turi ga mai Macuata, sa cegu tu tubumu e. Sa cegu tu tubumu e. Sa qai dua mai nodrau cakacaka tale na vakayadrati ira na marama ni ra sa moce tu. Au mada ga qo e dau vakasamataka tu, au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na marama tina, vei kemuni na gone yalewa, vei kemuni na tina. O ni sema tu mai na yakavi nikua, na itavi levu ni qarava, keimami sa mai vakila tu qo na kena vinaka. E? Dua. Na neimami bulabula tu i vanua ni cakacaka, na neimami veimaliwai vinaka tu i vanua ni cakacaka, vei keda. Ena ruku ga ni nomuni veiqaravi vinaka. Dau tukuna ga na ivosavosa vavalagi, every successful man in this earth, behind him there is a woman. Ose mada. Ose mada. Kevaka na turaga da lai cakacaka vakavinaka na vanua ni cakacaka, na vanua cava da lai veiqaravi kina, da vakavinavinaka tiko na nodra veitokoni o ira na watida. Kevaka e sega na veitokoni ya, ena sega ni vaqo na bulabula ni ulutaga. Sega, iko sa malai sara tiko ga. Ia, da vakanuinui vinaka tale tiko ga ni mataka. Ia. Sa na kacivaki tiko kina na noda ituvatuva vakailavo. O Viti ena gauna oqo e waraka sara tu ga na budget announcement oqo. Levu na bisinisi era sega ni rawa tiko ni invest, levu na veika era sega ni rawa tiko ni toso na gauna oqo, ni se bera tiko ni kacivaki na tuvatuva vakailavo ni noda matanitu. Na budget announcement ni mataka will focus on revenue reforms, Na veika me baleta na tabana ni bula, na health, na veika me baleta na vuli, na education, skills training, VET expenditure, increase in social welfare benefits. Ko na ilavo dau taura tiko ira na malumalumu na social welfare benefits. Right. Koya na via namaki tale ga me na dua na kena toso cake ena kena sa na kacivaki na nodatou budget announcement ena 10 sara ga na kaloko ena mataka lailai ni mataka. E sa dina. Eda qai namaka, eda qai namaka oya. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Tou na vakabula tale tu ga loma ni basi nei Limata na Tabu. HE784, Vesivesi Kinoya, dau tukuna o koya, dau pasi ni vaqori. Dau raica na nomu itikotiko, dau gadreva o kamera yani me raici kemuni, o ni dau, o cei na yacana? O Limata na Tabu. E, Limata na Tabu, kakua ni vakairiiri tale tiko mai gaunisala, sa raica ga na noqu vale, sobu tu kai. O nanuma me sa curu yani na basi. A? O nanuma me sa curu yani loma na basi. Curu na basi me kabasu na vale. Tou na vakabula tale tu ga vei Andrew Saranuku. Dau sega ni dau calata tale ga na Dredre Ga Mo Cegu vei turaga tau, vakanuinui vinaka tu na nomuni veiqaravi, ka vakabibi tale ga vei dua na wekada toqu. Ia. 500 mada mai nomudrau veivotai, 500 mada mai nomudrau veivotai. Ena loma ni Sobas. Sobas, io. Sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu vei ira na wekada gole vaqo i Lami. Qori. Vakanuinui vinaka vei draiva kerekere sara lewe ni pasidia ena loma ni basi na Sobas. O ni veitokani voli mai na bogi nikua. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, na cegu mada vakalekaleka na Dredre Ga Mo Cegu, dua mada vei keda na sere, oti ya na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers, ena qai lesuvi iko tale mai.